អង្គុយចុះអង្គជំរាបកកម្មតកិច្ចដំណើរការនតិវិធីសមនការហើយអង្គជំរាបសម្រាប់ផ្ដាល់វិធានការផ្ដាល់ពេលវេលាបន្ថែមទៅក្រមមេធាវីការពារក្តីទាំងពីរក្រមចំនួនរយៈពេល15នាទីហើយនៅព្រឹកនេះអង្គជំរាបធ្វើសមនការរហូតដល់ម៉ោង 11:45 នាទីរហូតដល់ចប់ស្ការស្ដាប់ប្រកិកម្មសាដើមម្ដងរដ្ឋប្រមេរូបនេះដល់វិទ្យការជួនទៅមេធាវីការពារលោកមេធាវីការពារក្តីលោកជំនួនជាគឺលោកមេធាវីវិទ្យាកុពេបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះដើមម្ដងThank you, Mr. President. I would, with your leave, like to request the AV unit to show two clips in a row first. First clip is the conversation with the civil party and the sister of her first husband. That is from 31 minutes, 22 seconds till 34 minutes and 26 seconds. And then the second clip, Mr. President, is from 41:00 till 43:00. That's the discussion conversation rather with when she shows this particular photo. So in order to speed up things with your leave, the two clips in a row. បាទអរគុណអនុញ្ញាតហើយឲ្យផ្នែកខាង AV ចាក់ផ្សាយនៅវីដេអូឃ្លីបលើអេក្រង់ទូរទស្សន៍តាមសំណើសុំរបស់មេធាវីវិទ្យាកូពេកាលខ្ញុំជួបបងឯងនៅវត្តហ្នឹងវាកាលហ្នឹងខែភ្ជុំភ្ជុំចិត្តឆ្លងហើយបងជុំថ្ងៃឆ្លងបដោយហ្នឹងឯងខ្ញុំឃើញបងឯងខ្ញុំស្មាបងឯងនៅវត្តអត់នៅបលាយដេងអត់នៅដែរអាប្លាញ់ដែរយើងព្រៃធំណាមានដឹងបងឯងនៅបាក់មេឃនេះណាដល់ពេលខ្ញុំជួបបងឯងនៅបាក់មេឃហ្នឹងចង់មកលេងជាមួយបងឯងចង់សួរធិដឹកថាចង់ដឹងរឿងការពិតរបស់ខ្ញុំកាលពីសម័យខ្មែរក្រហមហ្នឹងដែលរៀបការបងអូនបងឯងហ្នឹងពេលគេរៀបការខ្ញុំបងឯងមានដឹងថាគេទៅសួរខ្ញុំគេទៅប្រាប់ខ្ញុំហើយបងឯងមានស្គាល់ខ្ញុំហើយប្តីខ្ញុំហ្នឹងដូចថាគាត់នៅកន្លែងណាមេកងគាត់នៅកន្លែងណាបងអូនបងឯងហ្នឹងនៅអង្គភាពណាគេថាមកសួរមកឯងចង់ដឹងច្បាស់ថាខ្ញុំដូចឆ្ងល់ថាម៉េចបានជាខ្ញុំឯងគាត់ទៅជួបគ្នាកាលហ្នឹងណាដូចថាចង់ជួបចង់សួរថាបងឯងហ្នឹងមានកងឲ្យលោដឹងខ្លះអីអញ្ចឹងណាហើយដល់ពេលអញ្ចឹងបងឯងមានដឹងមុនដែរអត់ពេអត់មានបានដឹងទេហើយដឹងថាកាលពីដំបូងអស់គេឲ្យវាទៅនៅកងចល័តអីកងកាងណាចល័តស្រុកគេរួចគេមិនសាយមកតាមសហករហ្នឹងក៏គេវាឲ្យវានៅកងខ្ជួរចាដល់ពេលគេកំណត់រៀបការហ្នឹងវាបច្ច្រើនគូបានដឹងណាខ្លះដល់គេប្រាប់ថាប្អូនដែរហ្នឹងហើយអញក៏មិនបានពេញចិត្តហែងទៀកទៀងសួរអីដែរក៏អត់ទេអត់ដឹងដែរអើដល់ពេលគេការបានដឹងគេប្រាប់ថាប្អូនមិនឯងត្រូវរៀបចាពីណាវិញអ្នកប្រាប់អាណាមកអ៊ំមិនអីហ្នឹងអ្នកនៅជាមួយគ្នាហ្នឹងបានស្គាល់ប្តីខ្លួនឯងណារៀបការសម័យគ្រួសារការសម័យខ្មែរក្រហមហ្នឹងអត់ដែលស្គាល់មកគាត់ខ្ញុំចង់ចាំជាមួយគាត់នេះវាគ្មានកន្លែងចង់ចាំថាឲ្យពាក្យល្អដាក់ប្អូនបងឯងអត់ទេគ្មានដែលបានថាដឹងថាល្អយ៉ាងម៉េចអាក្រក់យ៉ាងម៉េចប្រដេកមិនដែលទល់មុខគ្នាហើយក៏មិនដែលមើលមុខគ្នាហើយក៏មិនដែលដេកថាឲ្យមានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងខ្លួនទេបងខ្ញុំជួបអត់មានចិត្តថាប្តីខ្ញុំបងខ្ញុំធ្វើអីនៅឯណាអត់មានចាប់អារម្មណ៍សួរគ្នាថាម៉ែអូននៅឯណាអត់អត់ដែរបានថាគឺតែជួបគ្នាដឹងតែពីទឹកភ្នែកហ្មងតែជួបគ្នាដឹងតែគាត់នឹងក៏គាត់ស្ដាប់ឆ្លោបហើយដឹងតែខោយប់ឡើងដឹងតែពីរជាន់យប់ថ្ងៃក៏ដែរអារម្មណ៍តែជួបបងអូនឯងគ្មានកន្លែងសុខព្រោះយើងអត់ស្រឡាញ់ណាបងរឿងហ្នឹងជំនន់ហ្នឹងថាថាម៉ាត់ណាម៉ាត់ហ្នឹងថាអង្គការគេចាត់តាំងអាម៉េចគឺអញ្ចឹងព្រោះអីរបបគេផ្ដាច់ការអញ្ចឹងមួយម៉ាត់ងប់មួយម៉ាត់រស់និយាយត្រូវរស់និយាយខុសងប់តែប៉ុណ្ណឹងឯងតាំងពីជួបបងថ្លៃនឹងមកមិននឹកស្មានថាគាត់និយាយមកកាន់យើងអញ្ចឹងសោះ
chua quạt hơi dương miền tập phía bằng mặt mặt lăng chiên môn dương cả lời mơ tàu mê khmai cả hòm rô nó khôn phùm cho mùi khní dương chăng xua cái đai bàn tay dương mình hiên Maybe it didn't come across the 48 unit. The second clip, please play it now on the screen. Thank you. Yeah, cái này rung đam bài, dương đà, như nó mọi chế. Một bài. Bài lên chế kết. Bài lên chế kết. Đây, bài lên chế kết. Yeah. Dương mình prom thì thư bạp dương chân anh. Hay dương đăng thơ mệt. Bà dương rùn nào còn lúc bỏ kìa. Thì lọt dương chân anh. Mày nóng cả là người úp nhầm chân. Nóng nó tụt xoáy nó nóng việt tạm anh. Mà anh phu chui. Ủa rồi. Bởi vì dùm lạp cho lập mong ấy bị thù. Đào bê tròn tất cảm năng nực. Xong bây tên dây dục có nhầm chùm này bỏ ngon năng. Đồng thừa mệt. Là dây tiết không? Chúng ta bị dây tiết. Nhưng chơi tới chúng ta là phép chứng chạp bao nhiêu. Nhưng mà phải thế. Cả năng là toàn nhà chơi chiếc bị xóm rốm. Bóng chi xe máy năng. Vì tù tàu mẹn ta rụp của nhóm mê. Cả xe máy năng bần tay rụp đi. Chỉ rụp của nhóm. Chỉ mà anh cứ miễn kể đuổi của nhóm đã tới. Xe máy năng kể miễn đuổi nhóm chẳng để on. Vì mình xong cắt cực đã rút nó ở đã rút nó để mình phải chắc. Tại cái thót này mình riêng bật đất đấy bọn cứ riêng bật. Anh ấy nhóm khơi rút nhóm được nhóm cho vậy nó lại nâng lại cả than đôi chìa tay tặng bộ vọt nhóm. Nó lại nâng nhóm chưa chập phật nó lại nâng. Bật đấy nâng rút anh chỉ rút bật. Chứ ai bật cái nâng việc mà hắn ấy cả nâng. Đừng tăng bật thơ mày. Maybe we should have a moment, Mr. President. Perhaps you study some radical part of the lesson, but him. This is civil party. ជាក្រុមលោកស្រីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីប្រសិនបើលោកស្រីមានអារម្មណ៍ទូស្រាលឡើងវិញសូមប្រាប់ឲ្យយើងដឹងដើម្បីជាកំណត់ត្រាប្រទេសចរិតក្នុងពេលឥឡូវនេះប្រទេសដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីគាត់កំពុងតែយំ ចាអត់អីទេលោកទៀន Madam Civil Party, before the break, I asked you about the pictures that you showed to on in the film, you can see that you say this picture is real. My question was, who gave you this picture? I was going to say that. Bên tay khi nhóm mình đôi miền cái chạp chương khăn kào một bí tế. Còn ta cái chọn đáy khi nhóm lãng lỡ. Bên đây khi nhóm xâm rạp bí khi nhóm. Oh, kê rùm lộp khi nhóm chá. Nhi chỉ phó tang tay thơ chân bật đôi rùm mình này. Oh,
nu ke mon ban padat mo pi na te keu khnyom oy tveu chea rup nang chea rup bok khnyom ban tveu anchang khnyom mien te chloap 5 neak te chho meu te ke mon ban bakan rup rieng kai ning khnyom te te rup ke srat nu nang chea rup bok khnyom te dai khnyom chuap chamnong to anchang hai hai te chloap ke chho meu ke ban poul tha អើអញធ្វើអញ្ចឹងបានល្អជូនកូនអង្ការអ្នកណារឹងនឹងសម្រាប់ចោលគេបានសើចហើយក៏គេដើរចេញបាត់ទៅចារូបថតនេះមិនមែនជាគេប្រឌិតមកឲ្យខ្ញុំទេខ្ញុំអ្នកឲ្យគេប្រឌិតឲ្យខ្ញុំឃើញរូបហ្នឹងខ្ញុំអាចទៅសួរមេកងហើយកូនមេកងលោកមានគេមានប្រសាសន៍គឺលោកបានលឺហើយគេធ្វើអញ្ចឹងបើមិនធ្វើអញ្ចឹងគេសម្រាប់ចោលគេបាននិយាយនៅក្នុងហ្នឹងហើយចាAnd did you ask the filmmaker to make this picture? Look, Sarai ban sna som ai phlat go phiep yun ku rup phiep nih men te. Cha khnyom tha oy khnyom deik hay tveu khnyom man man pen chat khnyom oy ke ku che rup ban che oy ke ku rup nang tveu chang te lobob phdaich ka ban tveu bap khnyom baep ni oy khang phnieu bot te kot ban khoeng oy tala ka kot ban khoeng tha rup khnieng khnyom keu chang pet prakot men chaNow my question is the following. ឥឡូវនេះខ្ញុំចង់សួរលោកស្រីបន្តទៅទៀត។ប្រសិនបើខ្ញុំនិយាយខុសលោកស្រីប្រាប់ខ្ញុំផង។ប៉ុន្តែតាមរយៈខ្សែវីដេអូនេះយើងឃើញថាលោកស្រីប្រាប់អ៊ំថារូបភាពនេះ has taken place at រូបភាពនឹងកើតនៅវាលត្បែង។ Did you say to Om?តើលោកស្រីមានប្រាប់អ៊ំនៅពេលដែលលោកស្រីបង្ហាញរូបថតហ្នឹងថារូបភាពហ្នឹងឬក៏ហេតុការណ៍វាកើតនៅវាលត្បែងទេហេតុការណ៍កើតនៅវាលត្បែងចា Now in that same clip you also speak about នៅក្នុងខ្សែអាត់វីដេអូដដែលនៅក្នុងវីដេអូដដែលនេះគឺលោកស្រីនិយាយអំពីរូបអាហាររូបបាយដែលលោកស្រីបាននិយាយអំពីផ្ទះមួយដែលលោកស្រីនៅជាមួយប្តីលោកស្រីនៅយប់ដំបូងតើផ្ទះហ្នឹងនៅវាលត្បែងឬក៏នៅយ៉ាងម៉េចដែរតើលោកស្រីអាចបញ្យល់ចំណុចនេះឲ្យលម្អិតបន្តិចបានទេចានៅវាលត្បែងចាSo you spend your first night in the second night with your husband and your second night with your husband and your second night with your husband? Is that correct? And what was field to bang? The field to bang is where the line is.ដែលកាលខ្ញុំបានដាក់នោះគឺខ្ញុំមិនបានដាក់នៅវាលត្បែងទេខ្ញុំដាក់នៅភូមិរំបលាយរំដេងលោកធានសូមបញ្ជាក់មើលម្ដងទៀតចា That was my understanding but what ខ្ញុំយល់ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ដឹងថាវាលត្បែងនឹងជាកន្លែងអីហើយវាលត្បែងនឹងនៅកន្លែងណាដែរភូមិរំដាយរំដេងនឹងជាខាងតនុប17មេសាពួករបស់ផ្ដាច់ការឲ្យយើងរែកប្រើធ្វើការក្នុងមួយថ្ងៃ12ម៉ែត្រគីខ្ញុំធ្វើមិនដែររួចទេគឺកន្លែងនឹងកន្លែងកងយុទ្ធនារីគេធ្វើការកម្លាំងគេហៅពីសម័យខ្មែរក្រហមគេហៅកងពិសេសត្រង់ហ្នឹងចា Maybe I'm not clear my questions. អបាយខ្ញុំសួរមិនច្បាស់លោកស្រីតាមម្ដងរត់ប្រវេណីគេថាអ៊ំគេថារូបភាពហ្នឹងនៅវាលត្បែងតើវាលត្បែងហ្នឹងជាកន្លែងអីជាមន្ទីរសន្តិសុខជាទីរួមស្រុកជាទីប្រជុំជនឬក៏ជាអីដែរខ្ញុំចង់ដឹងថាវាលត្បែងហ្នឹងជាកន្លែងអ្វីចាននៅវាលត្បែងហ្នឹងគឺយប់ដែលយើងដេកគេការហើយគេបញ្ជូនយើងពីដើមការទៅគេដាក់ក្នុងភូមិហ្នឹងគេដាក់ជាក្រុមតែខ្ញុំកើតហេតុការគឺនៅកន្លែងហ្នឹងចា
mình men chia cái lại con pol con nuôi tê từ cái lại chia con nề ri sự mạng mật năng còn đầu cằn cái đáp cái lại là bỏ lại ca ôi cầm lăng si bay mà ngay đập nè mùi của bông cứ đập nè hơi pra ôi pol cam nuôi không mùi ngay rồi đấy đập pi mai kịp chùm râu mùi mai từ mốc đập đập pi mai kịp bỏ mình hơi cái co sang bỏ hơi cái thà cái oi mòn ngáo anh chẳng tên là lục thiền chỉ cái lại anh thưa cả thế cha let me see if I understand what you're saying. À, lời nước nhầm bị chia ai chụp bằng tạch mà sao mấy nước sợi mà nịch dìa ẩm bì rực tại sao đúng nơi nơi cả đẹp cả lực tìm mùi nâng lực tìm bì. What happened there? Ông pi ở vậy đã cả là it's not the same. Cứ vì mình đôi nia nâng từ tên nâng ở vậy đã at Viltabang cả là chấm phô lực sợi nơi Viltabang đôi đã lực sợi bằng hành prap ôm tê ta anh chẳng mến tê đây khi nhà mặt bạn đã nơi Viltabang tê lục thiền maybe there's something bà hãy chìm miền bà nhà bộ bà rái bàn tay khi nhóm bàn tàm à sò nó khăn ông sai vịt ôi chìa bà sao ông lê nâng the words Viltabang ôm bà bà bì Viltabang bà nây thà gọt dù khơi thà rục hiệp nâng cứ việc gọt nơi tì nụ cứ thà chìa rục hiệp đà gạt lăng đà lục sài nà dê thà gạt lăng châm phô lục sài nâng cứ việc gạt lăng nà Viltabang thà anh chẳng mên thế. It appears that council is asking for speculation. ខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាមេធាវីកាពីក្តីអីជនអាចដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីជាការទាយស្មានហើយតាក់ទងទៅនឹងអ្វីដែលអ៊ំបាននិយាយនៅពេលនោះដូច្នេះខ្ញុំគិតថាជាក្រុមខ្ញុំគាត់តែគិតថាមេធាវីក៏ចង់និយាយអំពីអ្វីដែលអ៊ំនិយាយនៅក្នុងខ្សែវីដេអូមេធាវីគឺថាអ៊ំគាត់និយាយបែបនេះនៅក្នុងខ្សែវីដេអូមិនមែនជាការទាយស្មាននោះទេព្រះញាខ្ញុំឃើញពាក្យវាតបែងប៉ុន្តែខ្ញុំមិនច្បាស់ថាតើសំណួរហ្នឹងគ្រាន់តែសួរថាគាត់និយាយថាវាតបែងឬមួយក៏អ៊ំជឿជាក់ថារឿងហេតុការណ៍នេះកើតឡើងនៅវាតបែងមេធាវីខ្ញុំបញ្ជាក់ឡើងវិញឲ្យបានច្បាស់បន្តិចចុះលោកស្រីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីនៅក្នុងឈុតដែលលោកស្រីនិយាយជាមួយអ៊ំអំពីវាតបែងនោះគឺថាគឺឈុតដែលលោកស្រីបង្ហាញរូបថតហ្នឹងគឺគាត់និយាយអំពីវាតបែងអញ្ចឹងលោកស្រីគិតថាហេតុការដែលលោកស្រីរៀបរាប់ប្រាប់អ៊ំហ្នឹងគឺ is that also what Om thought គឺថាលោកស្រីគិតថាអ៊ំហ្នឹងក៏គាត់ដឹងថាហេតុការហ្នឹងកើតនៅវាតបែងដែរឬទេជាក្រុមគឺលោកកំពុងតែសួរដល់បណ្ដឹងឲ្យទាយស្មានថាអ្នកដតេហ្នឹងគេគិតយ៉ាងម៉េចហើយវាជាការទាយស្មានប៉ុន្តែនេះជាការសន្ទនាទល់មុខគ្នាWe can all see that mentions យើងឃើញថាអ៊ំក៏គាត់និយាយអំពីវាសបែងដែរគឺថានៅក្នុងហេតុការណ៍ដែលបង្ហាញនៅក្នុងរូបថតនោះដូចឥឡូវខ្ញុំសួរអញ្ចឹងវិញតើលោកស្រីមានប្រាប់អ៊ំថារូបថតដែលលោកស្រីបង្ហាញអ៊ំហ្នឹងថារូបថតហ្នឹងវាជាហេតុការណ៍កើតឡើងនៅវាសបែងទេខ្ញុំអត់បានប្រាប់ទេលោកប្រធានតែ my next question is អញ្ចឹងខ្ញុំសួរបន្តទៀត Did you hearspeak about Viltabang តើលោកស្រីបានឮ clip I showed you and អ៊ំនិយាយអំពីវាតបែងទេនៅក្នុងខ្សែអត់នៅក្នុងខ្សែវីដេអូដែលខ្ញុំបង្ហាញនោះប៉ះសិនបើលោកស្រីបានឮអ៊ំនិយាយអំពីវាតបែងដែរខ្ញុំចង់សួរហេតុអ្វីបានជាអ៊ំក៏និយាយអំពីវាតបែងតើវាតបែងទីតាំងរបស់គាត់កាន់ក្តាប់នៅទីនោះហើយគាត់បានធាតកដៃដល់ផងចា៎I would have to read back the transcript but ខ្ញុំបាយទៅពិនិត្យមើលទៅលើបតិចរិកឡើងវិញម្ដងទៀតហើយមើលទៅអលញ្ចេះវិញប្រសិនបើខ្ញុំនិយាយខុសលោកស្រីប្រាប់ខ្ញុំអញ្ចឹងបានន័យថាមិន
Lực sĩ mình chẳng tha hẹt ca nâng rục thó, hẹt ca nâng rục thó nâng cát lâu nâng nâng viết thả bánh tê ta trái được cả khó. Mình cát nâng viết thả bánh tê cát nâng khung đàm bà ca chả. Viết thả bánh đôi ọt miền tê khi nhóm đạt thả bà lai rộng đền. Thả viết thả bánh nhóm xong bà tử xét. Very well. Mình ấy thế luộc sợi. I'll leave it at that. Khiêm tục mà đông sân chắc. One follow up question. Nâng xài video tí mùi. Cứ chia cà chia chê khnia chia mùi nâng bông thay. Cứ bông sợi là bọc đầy tí mùi được sợi nữa. Let me ask you concretely, why did you feel humiliated by what she had told you in that specific conversation? I felt humiliated by what she had told me. I felt humiliated by what she had told me. Anh bán tới xuôi anh ở bốn anh thế anh mà đăng thế anh đăng tạm kê đai bằng nhóm xuôi tới khơi miền chìm lại nó không nâng ngay thì thà mì ôm bạp anh đăng chăng tại lục thiên bán lưu để ọt nó không nâng ngay thà. I understand, but what was it that made you feel humiliated? What was it that made you apparently not believe had away call ta mul hat ai thua luk srei mon chue te lue away de kwat nje no mul hat chi khnyom chi srei neri khmae dae ta pe te su ke jeung chi srei te su ke ke chlae chang mao jeung mien sit khmas ke ban cha toj chat khnom khluon aen mon chlom ke chang dang reung pat ke prab reung pat mao jeung kan te chae thaem tiet cha. I understand, but was it humiliating because she lied according to you? Let me move on, Mr. President. I would like to show the clip. Video tí 3 nâng tí 4 cứ nâu nâng tí 4 nâng đập 4 vị nâng tí nâng nâng tí đập 1 30 cứ chiếc xài video đại quan nâng dê âm bì hạt ca 1 đại quan lai nâng khăn ông bìa lực tí 1 rồi bác quan đại khăn ai vi chạm xài nâng xài video clip hôm nay chạy phòn tạm xong rồi bác มีวิบัติจะก็ไปเลยกล้องคอมพิวเตอร์ตัว เดี๋ยวเอายืนเรียบกาจังเต้าดังไปเรียบกาดังใบใส่เบียร์ดิให้ถือบาดยืนหยุดตีมวยอย่าไปจับยืนสำราดเข่าสำราดอาวยืน vì thứ ba bác sẽ lọt vì áo lọt sẽ lọt lọt mơ hay vì áo dương chọn đại dương là tục rồi chứ vì ở miền thứ ấy dương miền thứ ấy vì cả hay vì chập hay áo hay khó cả là sẽ khó đỏ tí tròn vì hay khó hay áo dương hay khó hay áo dương chào chứ vì chập bàn khuôn dương đó là dục tí pí đó là dục tí pí bàn pu chui dương bàn rồi là dục tiền tân này dương nó khơi nhìn dây rừng nó ngắt chẳng dây ô cả lại nhá ốp phơm bia lại nhá món ốp à đây tia bia nó hay mình nó khơi nhà chẳng dây đại côn trâu thì nó ăn đắng hết tay dục chẳng chạy thì đồng nghe thì chơi lên côn bị đội ngặt ở trong những được chơi tạc hiệp ẩm mặt
Kalai vi ao yeung ta nau doich than ru than pret ay nung vi rue mun sma khluon yeung da pe khluon yeung peing salan peing saat ay vi thoe baap chat yeung ta riep ka chmuoy puok nong hay vi thoe baap yeung slop ma haik chang lop mue yeung san nat khluon ai ka vi chap riep ka ai sdai na chien oei ban ban pdai kroy ni pe mdeng dao su anh tha mịch ot anh sẽ đái luôn anh chưa sẽ đái ấy thế thì anh sọp quá nữa hạt đái nó đến được số máy nó việc pa bữa sau nó còn ỏi chưa anh à còn bọt chảo đó cái bọn anh ăn đẹp thằng nào mình để lụt tê rồi ngày nó lại đã thằng nằm Madam Civil Party, I only have a few questions in relation to this. There's two specific things I'd like to ask you. In this clip we can see in the video trong chấm này nhìn thấy khuyên tha đây របស់លោកស្រីគឺជាអ្នក them to spy on us ស្នើឲ្យគេមកឲ្យឆ្លើមមកតាមដានតើឈ្មោះតាប្តីរបស់លោកស្រីស្នើសុំឲ្យឆ្លើមមកតាមដានមែនទេនោះជាសម័យនោះរបស់ផ្ដាច់ការខ្ញុំ wait a minute សូមគោរពលោកប្រធានខ្ញុំមើលទាំងភាសាអង់គ្លេសហើយនិងភាសាស្ដាប់ភាសាខ្មែរដូចជាមិនបាននិយាយថាប្តីរបស់លោកស្រីជាអ្នកស្នើឲ្យឆ្លប់មកតាមដានទេសូមអរគុណពីនិតទំនួលរបស់លោកឡើងវិញហើយសម្រួលទៅនឹងវាអាចដកត្រង់ខុសព្រោះដូចជាមិនមានពាក្យថាដើមរងរំនីនេះស្នើថាខ្លួនប្តីរបស់ខ្លួនស្នើសុំឆ្លប់ឲ្យតាមដានខ្លួននេះទេបើមិនជាមានលោកអាចដកត្រង់នៅប្រតិចរិកឬក៏ចំណុចណាមួយដែលជាឯកសារពាក់ព័ន្ធយកមកបង្ហាញI presume I cannot verify this that មិនអាចបញ្ជាក់បានទេប្រហែលជាមេធាវីដើមម្ដងត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែបើតាមភាសាអង់គ្លេស we hear this យើងឮសូបែបនេះ you want to verify it we have to replay that's the only way លោកចាំបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់លោកយើងអាចស្នើសុំឲ្យចាក់ឡើងវិញមេធាវីគឺថាលោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតឲ្យចាក់ឡើងវិញគឺចាក់តែផ្នែកដើមដំបូងប្រហែលជា1នាទីដំបូងនៃខ្សែវីដេអូនោះហើយបន្តមកទៀតប្រហែលជាដើមអ្នកបកប្រែក៏គាត់អាចស្ដាប់ជាមួយយើងទាំងអស់គ្នាតែម្ដងទៅខាងឲ្យវិញចាក់ផ្នែកពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ឡើងវិញឡើងមិញហ្នឹងទី3ហ្នឹងឲ្យពេញលេញតែម្ដងហើយចាក់តែម្ដងទៀតទេពិនិត្យឲ្យបានម៉ត់ចត់និយាយឲ្យយើងរៀបការអញ្ចឹងទៅដល់វារៀបការដើម្បីស្អីវាទេហើយវាធ្វើបាបយើងយប់ទី1ឲ្យវាចាប់យើងសម្រាប់ខោសម្រាប់អាវយើងអស់វាធ្វើបាបឲ្យស្លាប់វាឲ្យយកស្លប់លបមើលហើយវាឲ្យយើងចង់ដែរយើងឡើងទៅក្រោយអញ្ចឹងវាអត់មានធ្វើអីយើងមានធ្វើអីវាតាហើយវាចាប់ហែកអាវហែកខោកាលណាស្លៀកខោដល់ពីរជាន់វាហែកខោហែកអាវយើងហែកខោហែកអាវយើងចោលអញ្ចឹងវាចាប់បានខ្លួនយើងដល់យប់ទី2ដល់ទៅយប់ទី2បានពូជួយយើងបានរួចនយោបាយទៀតប៉ុន្តែយើងនៅឃើញ Then I withdraw my question. I was of course dependent on the English subtitles. Madam Civil Party, then let me turn to my other question in relation to this clip. You said that first night your husband grabbed you and ripped your clothes off.
you couldn't move. And then at the end you say, he took off all my clothes and then, quote unquote, he managed to hurt me. I'm not sure if you're going to be able to do it. He ripped my clothes off, and in that same sequence of words, he says, he took off all my clothes and he managed to hurt me. Question, in English translation, you say he managed to hurt me. What did you mean when you said that to the filmmaker? Chúng lại biết lục xây cho là dây tham mấy nó bên đây lục xây dây từ chiều buổi nương political việc gì đúng. Chúng nói nuôi để cái nhóm dây chưa chạm nó pro ca nhóm đã bịa mình đăng có dù hay để thọt sai video này có dù chấn cái nhóm hoạt miền pro ở đây nương chăm để dây giang na khnyom kran ta bot te ta srok ke ta ro si srok ke srok thai no lang 2 chnam ta hai hai khnyom vi phlech mok phlech kraoy os khnyom man cham nang chmdai da khnyom ngei no chang paong ta yang na te kran na chang dak ta piek man dang ta manu ro phiep yuttitho chun yang khnyom hai nang oy khmeing sa kraoy khoeng tha yuttitho no yang mach dach lobob dach ka no yang mach tae kde khnyom dak knong video club doich khnyom ngei no knong da man dang cứ nhom chăm nó bị tết plek nó bị chả cua cá ba nhom ngày nay nhom cật khăng nhom dây tơ ní khó đã plek ní plek nó lôi cả các nhom sân ta chăm bàn rồi thằng ngày nhom bớt xa lép tháng năm ta sai bớt xa rồi dục cha lục thiên bò mình lép đây ẩn lục lép tàu bàn thoát miền sát vậy tơ nhom chăm mình sau chả má tây lục thiên ai xua cầm ói pịa để miền chầm tài tôi nhom chay pim sal mấy nhà cái lấy tiệp cá nó ngồi cho hơi hà lâu mà đo cái lấy tiệp cá nó tiệt cứ nhom ắt trăng làm lỡ cái riêng nắng xa chỉ tham mày đoan tiệt lục tiền cả. Madam Civil Party, let me ask you in another way and more concretely. Did you and your husband have sexual intercourse on the first wedding night? Cha ở bàn thì cái này club nó đặt khâu bao nhiêu dạng mà nhiêu dây tơ về play tràn, tại nhiêu đặt nó bịm đắng về về dây nhiêu chạm, đó là thọt nó nhiêu ở sau bàn chạm tao mà khơi chẳng có nhiêu chạm nó về play. I will move away from this subject. My colleague will ask you probably some more questions. The civil party, the woman that you speak to, in that last clip, is that your friend, Jean? Mình miên chmua chân tới lục thiên chmua chiên. I apologize for my more for my pronunciation. Was she your best friend during the day? And is it correct that your children Chang cả là bọc đặt ca cái bàn lui tầm lông ở khi hô chẳng khi kê mình sẽ đai chia dụ chụp vật cái tê cái từ lui màu chẳng khi sẽ lại kê đời xa tầm lông mình đóng xong kê chỉ mật phe tại kê bon khi nhom tê tại xong khi này chỉ mật phe bàn khi được hơi ca những cái liền kê từ lui mà ở khi hô chỉ mật phe khi men lục thiên. Uh,
one question, I have many others, but one question. Did you and your friend Chin have many conversations among each other about what happened during both respective wedding nights? ក្នុងនៅទាំងយប់ទី1យប់ទី2នៃពេលក្រោយពេលរៀបការរបស់លោកស្រីនោះទេអត់បាននិយាយគ្នាច្រើនទេគ្រាន់តែយប់ហ្នឹងខ្ញុំនៅម្នាក់ឯងកូនចេញអស់គេទៅដេកលេងមួយយប់ក៏ខ្ញុំហ្នឹងអង្គុយនិយាយគ្នាលេងនៅមុខផ្ទះហ្នឹងទៅរួមឡើងដេកលោកធានតែប៉ុណ្ណឹងដូចក្នុងវីដេអូខ្លឹបហ្នឹងចឹងឯង Very well. My last question, my time is running up, Madam Civil Party. Is there anyone that you know of who is still alive today who can somehow corroborate or confirm anyone of the 12 Just a point of clarification. If he's referring to parts of any part of the evidence that the civil party gave, the video includes many discussions with other people that on the video corroborate the reports that he has described. So I'm happy to formulate it in the sense that any other one than the persons that one can see on the video. So I'm not speaking about Om or the sister of the brother, but anyone else who could confirm somehow what has happened to you. ក៏នោះມັນមានតែលោកវិធានមានតែខ្លួនខ្ញុំចា៎ព្រោះយើងមិនបានដឹងថាអ្នកណាគេស្រឡាញ់យើងគិតពីយើងការសម័យនេះគឺគ្មានចង់មិត្តភក្តិបានគ្មានចង់បងចង់ប្អូនបានទេចា៎សម័យនេះអាចចង់បានបើសម័យនោះហៅបងតែមួយម៉ាត់ក៏ដាច់កដែរចា៎ I have to stop Mr. President thank you លោកវិធានខ្ញុំអស់សំណួរហើយសូមអរគុណ បាទដល់ទីនេះប្រាប់ប្រជាជនទៅថាមានវិការពីក្តីខេសំផនដើម្បីសួរដេញដោលចំពោះដើមដឹងរដ្ឋបែបនេះរួមនេះបាទសូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរលោកស្រីដើមដឹងរដ្ឋវិញនេះខ្ញុំមានសំណួរចង់បញ្ជាក់បន្ថែមទៅលើអាយុរបស់អ្នកស្រីនៅពេលរៀបការអ្នកស្រីបានឆ្លើយពីម្សិលមិញហើយថាអ្នកស្រីបានរៀបការប្រហែលជា 55 ខែមុនពេលវៀតណាមចូលគឺឆ្នាំ 76 ហើយភាសាអង់គ្លេស00830 80ភាសាបារាំង00 90 0952ខ្ញុំចង់ ដឹងថាតើភាពខុសគ្នានេះវាកើតឡើងយ៉ាងម៉េចបានជាមានភាពខុសគ្នាដូចនេះ Sorry, just for clarification at that ERN
number four of that document. She states, quote, I was forced to get married at the age of 15. In English, at least. ខ្ញុំថាអត់យល់ច្បាស់ទេប៉ុន្តែលោកចង់ដឹងជាភាសាអង់គ្លេសទំព័រជាភាសាអង់គ្លេសឬមិនយ៉ាងម៉េចភាសាអង់គ្លេសគឺ00891280នៅក្នុង EN នៃឯកសារ E3 លើ70សំទោសលើ4779ហើយនៅក្នុងឯកសារ E3 6034A គឺត្រង់ទំព័រ EON 00575998នៅក្នុងទំព័រដំបូងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថានៅក្នុងភាសាបារាំងឬមានតែភាសាអង់គ្លេសទេភាសាបារាំងអាចសំទោសភាសាអង់គ្លេសអាចនៅទំព័រដំបូងដូចគ្នាបាទAgain at that ERN, which is the document number. ជាភាសាខ្មែរដែរគឺ E3 លើ6034B នៅក្នុងទំព័រទី1ដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុងឯកសារនេះទំព័រ EON ជាភាសាខ្មែរគឺ01049457ដែលមានកំណត់អាយុថានាងខ្ញុំបានរៀបការក្នុងអាយុ14ឆ្នាំអញ្ចឹងនៅក្នុងឯកសារ34នេះយើងឃើញថាមាន14មាន15និងមាន16តែបញ្ហាខ្ញុំចង់សួរពីភាពខុសគ្នាដែលមាននៅក្នុងឯកសារទាំងអស់នេះតើតើនៅអាយុពេលរៀបការតើហេតុអីបានជាខុសគ្នាដូចនេះខ្ញុំអត់បានដាក់14ទេខ្ញុំដាក់តែ15និង16បើ14ខ្ញុំនិយាយ14គូបើសិនតែនិយាយគឺ14 13 12គូតែប៉ុណ្ណឹងតែខ្ញុំដាក់អាយុ14គឺខ្ញុំអត់បានដាក់ទេ14គឺខ្ញុំនៅជាមួយម្ដាយនៅឡើយទេចា៎បើអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកស្រីអត់ទទួលស្គាល់ឯកសារ E3 លើ6034 ដែលជាតម្រងបែបបទព័ត៌មានបន្ថែមរបស់លោកស្រីធ្វើនៅថ្ងៃទី29ខែ6ឆ្នាំ2013នេះទេអ្នកស្រីបដិសេធអានេះឬយ៉ាងម៉េចពាក្យដែលថាខ្ញុំបដិសេធព្រោះខ្ញុំអត់បានដាក់14ខ្ញុំនិយាយតែភាសាដែលដាក់ប្តឹងខ្ញុំដាក់ថ្ងៃកា14គូឬ12គូកាលនោះខ្ញុំភ្លេចដែរតើតើបានខ្ញុំសួរគេទៅខ្ញុំចាំតែអ្នកកត់ពីខ្ញុំក្រែងលោកគាត់ច្រឡំ14 15ឆ្នាំរៀបការ14ឬ12គូតែប៉ុណ្ណឹងតែខ្ញុំនិយាយកាលនោះខ្ញុំនៅចាំបានអត់ភ្លេចទេលោកប្រធានចា Sorry can you read and write លោកស្រីចេះអានចេះសរសេរដែរឬទេខ្ញុំអត់ចេះទេចាហើយដែលដាក់ហើយក៏ខ្ញុំមិនដែលបានផ្ទៀងផ្ទាត់អ្វីមួយដែលច្បាស់លាស់ដែលសូត្រទៅខ្ញុំចាំបានទាំងអស់តែ
14 អ្នកស្រីរៀបការ12គូរួមទាំងអ្នកស្រីផងអញ្ចឹងមិនមែនតួលេខ14ទេអញ្ចឹងមិនមែនការច្រឡំតាក់ទងនឹងចំនួនគូដែលរៀបការទេតែអញ្ចឹងមែនទេខ្ញុំនិយាយមែន12គូប៉ុន្តែខ្ញុំបាននិយាយនៅក្នុងកាលខ្ញុំដាក់ពាក្យបណ្ដឹងខ្ញុំបាននិយាយ14គូយក14គូយកមកដាក់អាយុខ្ញុំ14វាខុស I was just reading the document you referenced. Actually, she says at one point I was only 16 years old at the time of the marriage. This is 11-43-7226. Or am I in the wrong document now? E3/6034B. Yes. Says on English year N0114372 that she was 14. Yeah, but on a layer lower, further down, she says 16 years old. So on as I said, on 11-43-726, she mentions in the narrative, I was only 16 years old. Anyway. បាទខ្ញុំសូមតតទៀតដោយសារពេលវេលាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យលោកស្រីបញ្ជាក់អំពីពេលវេលាដែលលោកស្រីបានរស់នៅជាមួយប្តីទី1របស់អ្នកស្រីនេះអាចលោកស្រីអាចបញ្ជាក់បានទេរយៈពេលប្រមាណមុនពេលដែលលោកស្រីរត់ចេញពីគាត់អាហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយពីម្សិលមិញរួចហើយលោកវិធានលោកស្រីអាចបញ្ជាក់បានទេថារយៈពេលប៉ុន្មានខ្ញុំបាននិយាយពីម្សិលមិញរួចហើយហើយក្នុងឃ្លីបវីដេអូខ្ញុំក៏ខ្ញុំនិយាយរួចហើយអញ្ចឹងបើសួរខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំដឹងថាអាណាមុតណាក្រោយទេព្រោះខ្ញុំមិនសូវចេះអសរហើយណាមួយគួរក្បាលខ្ញុំមិនសូវចងចាំមិនប្រកក្តីចាតែអញ្ចឹងខ្ញុំគិតអត់ឃើញនឹងឆ្លើយនឹងចំនួនលោកទេក៏គាត់ទៅបញ្ជាក់ពីការរស់នៅលោកស្រីចាប់ពីរៀបការជាមួយនឹងប្តីទី1របស់លោកស្រីនឹងហើយលោកស្រីរស់នៅជាមួយគាត់រួមរស់ជាប្តីប្រពន្ធនឹងអស់រយៈពេលប្រមាណបានបែកគ្នាបានចែកផ្លូវគ្នាពាក្យនេះសាមញ្ញទេហើយវាធម្មតាជីវភាពរស់នៅរបស់មនុស្សគឺព្រឹត្តិការណ៍ដែលកើតឡើងពាក់ព័ន្ធនឹងខ្លួនឯងគឺវាដូចជាមិនពិបាកចោចចងចាំទេព្រោះនេះព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់សម្រាប់ក្នុងជីវិតរបស់លោកស្រីលោកស្រីអាចឆ្លើយបញ្ជាក់បានទេការហើយមិនបានរស់នៅជាមួយគ្នាទេចេញធ្វើការគេទៅខាងភួខ្ញុំទៅខាងរែកអាចជីអាចនឹងអាចគោដាក់ពីងចាគាត់ធ្វើផ្សេងគាត់ដេកផ្សេងអញ្ចឹងទៅកាលណាក៏គាត់មកកន្លែងគឺយើងក៏អត់បានរស់នៅទេរយៈតែ3ថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់បាននៅធ្វើការនៅភូមិដើមរកានឹងតទៀតទេខ្ញុំបាយគ្នាមិនដែលឃើញមុខគ្នាតែពេលដែលគេចាប់បង្ខំនឹងខ្ញុំឃើញគ្នារយៈ3ថ្ងៃចា៎បាទសូមអរគុណអ្នកស្រីអាចបញ្ជាក់ពីពេលចាប់ផ្ដើមកាលបរិច្ឆេទបើសិនជាអ្នកស្រីអាចចាំផ្ដើមបាយគ្នាដំបូងដែលអ្នកស្រីប្រាប់ថាអ្នកស្រីរត់ទៅផ្ទះរបស់អ្នកស្រីបានថាទៅជួបម្ដាយរបស់អ្នកស្រីអ្នកស្រីចាំបានទេចាចាំបានខ្ញុំបានរត់ទៅរកម្ដាយមែនអ្នកស្រីចាំ
ខ្ញុំចាំបានរត់ទៅរកម្ដាយឲ្យម្ដាយជួយពេលហើយខ្ញុំជួបគាត់ប្រហែលជា3ម៉ោងទេហើយខ្ញុំបានប្រាប់គាត់ថាខ្ញុំធ្លាក់ឈាមអានឹងខ្ញុំបានស្ដាប់ហើយឲ្យអង្គជំរះបានស្ដាប់ហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ដឹងពីពេលវេលាបានថាកាលបរិច្ឆេទជាក់លក្ខណាមួយដែលអាចកំណត់កាលបរិច្ឆេទច្បាស់ថាអ្នកស្រីចេញទៅរកម្ដាយនៅពេលណាហើយដែលអ្នកស្រីបញ្ជាក់ថាជាពេលវេលាចាប់ដើមបែកពីប្តីទី1របស់លោកស្រីដំបងអ្នក
cha yop ti 4 lok thien chang mien nei tha yop ti 4 neak srey cheing te rok madai robo neak srey hai neak srey talop mau veng neak srey teu kalaing teah daem robo neak srey ruy neak srey teu kan kalaing na phseing ខ្ញុំ អត់ បាន ត្រឡប់ មក កង ដើម វិញ ទេ ខ្ញុំ ទៅ គេ ហៅ វាល បន្លាយ រំដេង ហ្នឹង ចា ខ្ញុំ ទៅ រ ឈៀន តែ ធ្លាប់ ធ្វើ ការ ជាមួយ គ្នា នៅ ក្នុង ឃ្លីប ហ្នឹង មាន ហើយ ចា បាទ សូម អរគុណ ចូល អ្នក ស្រី ស្គាល់ ព្រៃ ធំ ទេ chia vậy đấy. Bảy thôm nắng cứ bảy thôm bà lai làm đây nắng cứ chung một tầm mũi nhà. Hào bảy thôm có bán, pro cái này nắng dân từ lâu bà lai đập một pì mây xa nắng cái lâu thôm cắt nôm nắng trắng. Khá có hào bảy thôm, khá có hào làm bà lai làm đây nhà. Nhưng mình đập ở toàn là nhà xây từ bà lai làm đây từ chùa mật phe tại chân mình đấy. Chà, tôi rồi mất phép. Bà xin mọi con. Bọn ta nơi khăn ông ai cả xa y bay lơ sai sắp rằm bì, chất sắp rằm buồn. Nông y ở ân, đôi khăn nâng y ở ân đại khăn chùm riêng môn nâng đá. Cứ thịt xa khám ái xôn xôn sai sắp rằm buồn, cao sắp rằm bay mà phây prám. Phía xa bà răng, xôn xôn, cao sắp xôn bẩm bốn 20 phí. Phía xa ân lê xôn xôn, phát sắp bẩm bốn, đọc bí, phát sắp. Lúc xảy chạy tha, xong đọc xóng, bọn to tư bây thóm, tư nơi chỉ mùi bù rồi bọc nhóm. Chú mùa khom, nơi tì nước bàn mùi rồi dạ. Chứ việc khóc này mấy đây lúc xảy ra lại thà từ nơi chú mùi bù chú mùi khóm hay từ nơi chú mùi mất phẹ. Khi nhóm đã chú mùi khóm nắng cư khi nhóm đã nơi phùm đàm lạc ca để bàn chú ý khi nhóm nơi bà lai lòng đến khi nhóm đôi thà vì mặt bàn ở rìa bà rộp thà phù nào bà lai lòng đến đồ của thiên có đoàn đầy khi nhóm bàn rốt tầm mất phẹ. Để dục tí buôn khá miền này là chú ý khá nhóm bàn. Tòa thiết là sẽ miền bịa mũi để khá nhóm khởi thú mấy bịa phùm rục bệch. Nhà sẽ có tí tăng thế. Rục bệch. Nơi khá nông ai cả xa đã đai lên mình, tay mùi bật toát cho khóm thế. Rục bệnh nó nhông mà đã đắng có nhông đôi chiếc lịch. Vì dù bệnh hay lục thiền. Cho nên sẽ miên mình chú mua an thế.
ចាមានអានពុកខំហ្នឹងខ្ញុំដាក់មាននៅភូមិដើមបការូបពេចខ្ញុំអត់ស្គាល់ខ្ញុំអត់មានបានដាក់ទេពួកក្នុងចម្លើយអ្នកស្រីថាអ្នកស្រីទៅភូមិរូបពេចហ្នឹងឲ្យបានជួបជាមួយម្ដាយមីងឈ្មោះអានៅស្នាក់នៅជាមួយគាត់បានមួយយប់ អ្នកស្រីចាំថាអ្នកស្រីបានផ្ដល់សេចក្តីកម្មបែបហ្នឹងទេបានសរសេរក្នុងពាក្យរបស់អ្នកស្រីបែបហ្នឹងទេ ខ្ញុំ ចាំ បាន ឈ្មោះ មីង អាន ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ អត់ ដែល បាន ទៅ នៅ រូប ពេក ដែល បាន ដាក់ ពាក្យ មិនដឹង ថា រូប ពេក ហ្នឹង យ៉ាង ណា តែ ដែល មិន ដឹង កត់ នេះ ខ្ញុំ យ៉ាង ម៉េច ខ្ញុំ អត់ ដឹង ដែរ លោក ធៀន បាទ លោក ធៀន សូម អស់ សំនួន សូម ជូន សហភាពតា បន្ត Bonjour, Madame Pen Sochan, je m'appelle Antagissé, je suis co-avocat de M. Cusson-Pont et je vais vous poser des questions complémentaires. Tout d'abord, je voudrais, puisque vous avez évoqué avoir rempli plusieurs fois des documents, évoqué avec vous les différentes fois que vous avez rempli des documents pour participer à ce procès. Nous avons un autre dossier, un premier document en date du 26 août 2009, document E3. Un deuxième document en date du 29 juin 2010, document E3/603-4A. Un document en date du 29 juin 2013, document E3/603-4B. Et nous avons également un document dont a fait état mon confrère Copé tout à l'heure, qui est un recueil de témoignages dans lequel votre histoire apparaît, qui est le document E305/13.23.5 en date d'octobre 2012. Donc ma première question est de savoir est-ce que vous vous souvenez avoir rempli un premier formulaire en 2009 et d'avoir fait des informations complémentaires pour ce procès en 2010 et en 2013. Est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire? Le premier document de 2009 est le formulaire de renseignement sur la victime. Le deuxième document de juin 2010 est le formulaire d'information supplémentaire. Et le troisième document du 29 juin 2013 est aussi un formulaire d'information supplémentaire. Est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire? ខ្ញុំ បាន ដាក់ ពាក្យ បណ្ដឹង គឺ ជា ច្រើន ច្បាប់ ប៉ុន្តែ ដឹង ច្បាប់ មួយ ណា យ៉ាង ម៉េច ច្បាប់ មួយ ណា យ៉ាង ម៉េច គឺ ខ្ញុំ បាន ដាក់ មក មែន ប៉ុន្តែ ដោយ វា online នោះ វា វែង យូរ ឆ្នាំ ហើយ ខ្ញុំ ចាំ មិន បាន អញ្ចឹង ដល់ ពាក្យ ខ្ញុំ នៅ ក្នុង នោះ យ៉ាង ម៉េច គឺ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ដែរ ចា Je comprends que vous pouvez ne pas vous souvenir précisément de ce que vous avez dit, mais est-ce que nous sommes d'accord que vous avez raconté les faits qui se sont déroulés dans votre vie et que vous avez indiqué les choses pour les raisons pour lesquelles vous portiez plainte devant ce tribunal? ចា ខ្ញុំ ចាំ បាន ដែល ខ្ញុំ ដាក់ ពាក្យ បណ្ដឹង គឺ ខ្ញុំ ចាំ បាន ចា ហើយ ដែល មក ធ្វើ សក្ខី កម្ម នេះ ក៏ តាម រយៈ ត មេ ធាវី កោះ អញ្ជើញ មក ដែរ ចា D'accord, c'est justement un point sur lequel je voulais vous interroger. Est-ce que, au moment de votre première plainte
comme vous l'indiquez, devant ce tribunal, vous étiez accompagné d'un avocat ou est-ce que vous avez rempli votre premier formulaire en 2009 toute seule? In English, we are getting a translation, filling out the long. This cannot happen with somebody who can't read and write. But perhaps it's a translation issue. Je vais reposer ma question. Vous avez indiqué que vous avez porté plainte devant le tribunal par l'intermédiaire de votre avocat. Donc, ma question est de savoir, au moment où vous avez rempli votre première plainte devant ce tribunal, est-ce que vous avez rempli ce formulaire avec l'aide de votre avocat? ខ្ញុំមានមេធាវីមែនប៉ុន្តែសរសេរឯកសារដែលទឹកចិត្តពីខ្ញុំគឺកូនប្រុសពៅរបស់ខ្ញុំអ្នកសរសេរឲ្យចាគាត់អ្នកបំពេញឲ្យមាននៅក្នុងឃ្លីបនឹងស្រាប់ចាខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមនិយាយប្រាប់កូនពីប្រវត្តិជីវៈរបស់ខ្ញុំ Est-ce que dans ce processus, est-ce qu'il vous a relu le formulaire que vous avez rempli avec son aide? បាន ដាក់ ពាក្យ បណ្ដឹង ផ្ញើ មក តាម កូន មក សាលា តពាំង ចង ផ្ញើ តាម ឡាន ក្រុង មក ឲ្យ មេ ធាវី ចា Vous dites qu'il vous a relu certaines parties. Est-ce qu'il vous a relu la partie dans laquelle vous évoquez votre première nuit après votre mariage et les nuits suivantes? កាលនោះបានអានដែរប៉ុន្តែដល់វាយូរពេកចឹងទៅខ្ញុំភ្លេចដែរក៏ដឹងថាអានត្រង់ណាទីទំព័រមួយណាដែលកដាស់មួយណាតែលោកស្រីគិតមើលកើតក្តីសាលាក្តីខ្មែរក៏ហមមានទីឆ្នាំទេហើយខ្ញុំទៅថៃនោះបរិច្ចាកស្រុកគេខួរក្បាលខ្ញុំលែងចាំនឹងរឿងខ្ញុំនិយាយអស់ហើយវាពីឆ្នាំនៅប្រទេសគេបើខ្ញុំមិនទៅគ្មានអីហូបដល់ពេលដែលខ្ញុំចេញមកកាប់ជុំនេះបានមេធាវីដឹងលេខគាត់កោះមកអញ្ជើញមកផ្ដល់សុខីកម្មនេះ ពេលខ្ញុំនេះបានខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំចូលសក្តិកម្មខ្ញុំមិនបានត្រៀមទុកមុនទេព្រោះខ្ញុំទៅរស់ស៊ីស្រុកគេដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតខ្ញុំអត់បានផ្ទៀងផ្ទាត់នឹងពាក្យបណ្ដឹងគឺខ្ញុំដាក់មកហើយខ្ញុំអាងនៅលើតុលាការនិងមេធាវីហើយខ្ញុំចាំពាក្យខ្ញុំមិនអស់ទេចា Je vous pose cette question parce que dans le document, le premier document de 2009, E3-4779, voilà ce qui est indiqué à propos de la première nuit. Et je cite à l'URN en français 00900951. À l'URN en anglais 00 89 1280 et en Khmer 00 49 98 25. Mais la première nuit, je n'ai pas accepté de faire l'amour avec lui. Je l'ai supplié de ne pas me faire de mal. Cette nuit-là, il ne m'a pas forcé. Cependant, il y avait des miliciens qui nous surveillaient pour voir s'il y avait quelqu'un qui s'occupait, qui s'opposait au mariage organisé par l'Ankar. Soudain, la deuxième nuit, on a convoqué mon mari à une réunion. À son retour, il m'a forcé, il m'a giflé quand j'ai refusé.
Puis il a tenté de me prendre par la force, mais j'ai réussi à m'échapper. J'ai couru pour demander de l'aide à mon oncle qui habitait près de là. Fin de citation. Au sujet des deux premières nuits, dans ce document de 2009, vous indiquez que la première nuit, il vous a laissé tranquille parce que vous l'avez supplié, et que la deuxième nuit, c'est votre oncle qui vous a aidé. Devant cette chambre, vous avez indiqué que la première nuit, il vous aurait attaché. Et qu'il vous aurait fait du mal, même qu'il vous aurait frappé, mais qu'il ne vous avait pas violé cette nuit-là. Est-ce que vous pouvez indiquer à la chambre quelle est la bonne version ? D'accord, donc le premier jour, votre mari ne vous avait pas attaché, c'est bien ça ? Justement, j'ai une question à propos de ce moment d'aller travailler, parce que tout à l'heure, répondant à une question de mon confrère, j'ai compris que pendant ces trois jours, vous avez indiqué que vous n'étiez pas allé travailler. Or hier, lorsque vous avez parlé précisément de cette première nuit, vous avez dit que vous avez entendu à 2h du matin un sifflet et que vous vous êtes mis en rang pour aller travailler. Donc, est-ce que vous pouvez indiquer si, oui ou non, pendant ces trois jours, vous avez travaillé ? អ្វីដែលខ្ញុំស្ដាប់ជាភាសាខ្មែរដែលលោកស្រីមេធាវីបានលើកបញ្ញមិញគឺនិយាយថាលោកស្រីបានឆ្លើយនឹងខ្ញុំលោកស្រីតាមម្ដងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យបានឆ្លើយនឹងខ្ញុំថា3ថ្ងៃហ្នឹងមិនបានទៅធ្វើការទេខ្ញុំប្រហែលខ្ញុំមិនបានចាំថាគាត់បានឆ្លើយយ៉ាងដូចនេះទេហើយបើសិនបើថាលោកស្រីអង្តាគីសេអាចលើកជា transcript ដែលបានឆ្លើយពីម្សិលមិញបានអាចជួយឲ្យផ្ទៀងផ្ទាត់អំពីបញ្ហានេះបានhier un petit peu après Là, les références, c'est ce qu'elle a dit aujourd'hui, donc je n'ai pas les références, je n'ai pas le draft exact de ce qu'elle a dit aujourd'hui, mais je pars sur le contrôle des parties, j'ai entendu aujourd'hui qu'elle avait dit qu'elle n'avait pas travaillé pendant ces trois jours. Là,
បាទសូមគោរពលោកប្រធានតាំងពីម្សិលមិញក្តីរឿងថ្ងៃនេះក្តីខ្ញុំមិនបានលើដើមម្ដងរដ្ឋវិញ្ញីនិយាយថាគាត់មិនត្រូវទៅធ្វើការ3ថ្ងៃនឹងទេអញ្ជើញសួរទៀតលោកស្រីមេធាវីកុំរំខាននេះមិនដូចមិនរំខានមិនជំទាស់មិនអីទេជាការស្ដាប់សក្តិកម្មទាំងអស់គ្នាហើយមិនចាំទាំងអស់គ្នាឥឡូវគាត់សួរបញ្ជាក់អញ្ជើញលោកស្រីមេធាវីអន្តរជាតិ Donc, je persiste que dans mes notes, j'ai entendu aujourd'hui que vous avez dit que vous n'avez pas travaillé pendant ces trois jours. Ma question est de savoir, est-ce que vous avez travaillé pendant ces trois jours ou non? Je pense que nous avons travaillé pendant ces trois jours. Je pense que nous avons travaillé pendant ces trois jours. ខ្ញុំ អាច ឆ្លើយ ជូន បាន ខ្ញុំ អត់ បាន ឆ្លើយ ថា 3 ថ្ងៃ អត់ ទៅ ធ្វើ ការ ទេ ខ្ញុំ បាន ឆ្លើយ ថា ម៉ោង 2 គេ ផ្លំ កញ្ចែ ខ្ញុំ ឈរ តម្រង់ ជួរ ចេញ ទៅ លើក ភ្លឺ និង រេជី អាច បន្ត ចា ពាក្យដែល ថា អត់ បាន ធ្វើ ការ គឺ ខ្ញុំ អត់ បាន ឮ ទៅ ឮ ឮ នឹង ពេល នេះ ពេល ដែល ខ្ញុំ និយាយ តាំង ពី ម្សិល មក ដល់ ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ អត់ បាន ដាក់ ថា អត់ បាន ទៅ ធ្វើ ការ ទេ ខ្ញុំ បាន ឮ ម៉ោង 2 ឮ សូរ កញ្ចែ គេ ផ្លំ ខ្ញុំ ទៅ ឈួរ តម្រង់ ជួរ ខ្ញុំ ចេញ ទៅ ធ្វើ ការ ចា សូម សារ ឡើង ម្ដង ទៀត មើល ឲ្យ ច្បាស់ ចា Bien vous avez indiqué que vous avez fait l'objet d'une séance de remodelage ou de rééducation par votre chef d'unité après votre première nuit. Est-ce que c'est bien exact? Dans votre première déclaration de 2009, que je vous ai mentionné tout à l'heure, document E3-4779, vous ne mentionnez pas de séance de rééducation de votre part. Vous parlez en revanche de réunions auxquelles votre mari aurait été convoqué. Est-ce que vous vous souvenez si vous avez évoqué à un moment ou un autre dans vos déclarations antérieures si vous aviez, que vous aviez fait l'objet de séances de rééducation? ពេលនោះ ខ្ញុំ បាន និយាយ មាន តែ រឿង គេ កសាង ខ្ញុំ បើ រឿង គេ កោះ ប្តី ហៅ ប្តី ខ្ញុំ បាន ឆ្លើយ បញ្ជាក់ រួច ហើយ ថា ខ្ញុំ នៅ ផ្សេង គេ នៅ ផ្សេង ចម្ងាយ ជា 3 គីឡូ ពី គ្នា ដឹង គេ ហៅ គាត់ ឬ កសាង គាត់ ខ្ញុំ មិន ដឹង ទេ តែ រូប ខ្ញុំ គេ កសាង គ្រប់ 2 ថ្ងៃ ហើយ Que ce soit dans le document E3-4779 ou le document E3-6034A, le document E3-6034, qui sont donc vos déclarations complémentaires, vous n'avez pas non plus évoqué cette séance de rééducation de votre part. Est-ce que vous l'avez mentionné et que les personnes qui ont consigné auraient oublié de mentionner ce point? ສັນຍາຫັດເລຂາឲ្យແລະສະໄຫັດເລຂາເລືອກឯກະສານຕັ້ງປະມານນັ້ນກໍພຶດບັນຈັກໄປຈຳນວນນັ້ນຈຳນວນໄດ້ໂຍກໃສ່ຕະກໍສ້າງນັ້ນຫຼືກໍຍັງຫມິດຂ້ອຍມັນ Le temps m'est compté, donc il faut que j'avance. Dans, vous vous souvenez avoir participé à l'ouvrage collectif qui a été publié en octobre 2012, intitulé The Past and the Present of France Mayotte Survivors. Est-ce que vous vous souvenez
vous êtes entretenu avec quelqu'un et avoir donné votre histoire pour qu'elle figure dans un ouvrage collectif. Nous l'avons obtenu dans le cadre du dossier et c'est votre nom qui apparaît, Sochan, 51 ans, je lis la page en anglais 00992330 du document 03-13.23.5 et je parle de vous, 51 ans, qui habitez à Bangchuk village, Knatortan commune, Bakan district. Pour cette province, she is a poor peasant and a widow with six children, five girls and a boy, who is the youngest. Désolée de ne pas avoir averti les interprètes que je changeais de langue. Donc c'est un document qui a été déposé au dossier. Je ne sais pas si c'était sur la liste des avocats, des co-avocats des parties civiles, je pense. En tout cas, c'est un ouvrage qui est paru en octobre 2012. Est-ce que vous souvenez avoir participé à l'élaboration ou avoir parlé avec quelqu'un au sujet de votre récit pour être publié dans un livre de témoignages sur les mariages forcés? ជីវិតរបស់លោកស្រីពាក់ព័ន្ធនឹងការរៀបការដោយបង្ខំនឹងទៅប្រាប់គេដើម្បីចងក្រងជាងជាសភៅនឹងមកលោកស្រីមានចាំទេខ្ញុំចាំបានប៉ុន្តែខុសត្រង់ពាក្យកូនប្រុសប្រមួយនាក់ខ្ញុំអត់មានទេមានកូនប្រមួយនាក់ស្រីប្រាំប្រុសមួយចាខ្ញុំបានដាក់ខុសកូនបាត់ហើយកូនខ្ញុំស្រីប្រាំប្រុសមួយពៅចា Il y a peut-être une erreur dans la traduction, je ne sais pas si j'ai mal parlé, mais effectivement c'est bien marqué, cinq filles et un garçon. En tout état de cause, dans ce document, voilà ce qui est indiqué, je vais lire en anglais. D'abord, il est précisé que lors de votre mariage, vous étiez la plus jeune. Est-ce que c'est vrai que lors de la cérémonie, vous étiez la plus jeune des personnes qui étaient mariées lorsque vous êtes mariée? Est-ce que vous savez quel était l'âge des autres personnes qui étaient mariées? On va parler des autres femmes. Mon temps va bientôt s'écouler, donc je voudrais passer à un autre document. Vous avez indiqué dans votre déclaration du 29 juin 2010, E3-6034A, qu'en 77, vous aviez été forcé de vous marier, alors à l'âge de 15 ans. Est-ce que cette date, c'est une date que vous avez donnée, ou est-ce que c'est une erreur de vos avocats ou des personnes qui ont consigné votre déclaration? គេបង្ខំឲ្យលោកស្រីរៀបការនៅឆ្នាំ77តែអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវដែរឬទេចាលោកស្រីកាលសម័យហ្នឹងខ្ញុំអត់បានដឹងថាឆ្នាំ75ខែប្រហែលជា5ខែទៅ6ខែប៉ុណ្ណោះព្រោះយើងអត់ដឹងគិតឆ្នាំខែទេថ្ងៃនោះគ្មានអ្នកចេះដឹងថានៅឈរគិតខែប្រាប់យើងទេលោកស្រី Un point de précision que je voudrais avoir, vous avez indiqué aujourd'hui, vous avez corrigé votre déclaration d'hier en disant que c'est lors de la troisième nuit que votre mari
vous rattacher. Ma question est de savoir, dans la pièce, est-ce que vous étiez seul avec votre mari ou est-ce qu'il y avait quelqu'un d'autre dans cette pièce? Je n'ai pas dit hier, j'ai dit tout à l'heure, répondant à une question dans laquelle je l'ai confronté à sa première déclaration. Aujourd'hui, elle a corrigé, et là, je pars sans contrôle tout le monde, ou alors il y a un problème, j'ai entendu dire qu'elle a indiqué que ce n'est pas le premier jour que son mari l'avait attaché, et que c'était le troisième jour. Elle l'a dit tout à l'heure, là, il y a quelques instants, c'est pas hier, c'est tout à l'heure. Donc, parce que le temps m'est compté, je finis. Si je comprends bien votre réponse, vous dites que lors de ce troisième jour, lorsque votre mari vous a attaché, les miliciens étaient dans la même pièce. C'est bien ça? Oui, c'est bien ça. នៅក្នុងបន្ទប់ជាមួយគ្នាយើងកំពុងតែដេកឯកំពុងដេកប្តីជាមួយអ្នកឯងហ្នឹងគឺដាក់ឆ្លប់នៅក្នុងបន្ទប់ហ្នឹងបន្ទប់ទំហំប៉ុណ្ណាទៅបាននៅឆ្លប់នៅក្នុងបន្ទប់ជាមួយឬក៏គេនៅខាងក្រៅទេគាត់គេមើលមកក្នុងបន្ទប់ដែលលោកស្រីនិងប្តីលោកស្រីដេកផ្សំតំណែងនោះដេករួមភេទជាមួយគ្នានោះខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យលោកវិធានខ្ញុំថាឆ្លប់នៅខាងមុខ ពីម្សិលក៏ខ្ញុំបានយាយដែរអត់បាននៅក្នុងបន្ទប់ជាមួយខ្ញុំទេព្រោះគ្រែហ្នឹងវាតូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យទៅតែលឺគាត់សួរខ្ញុំហើយអញ្ចឹងបានខ្ញុំបកស្រាយថានៅខាងមុខខ្ទមខ្ញុំខ្ញុំអត់បានថានៅក្នុងបន្ទប់ទេទៅតែលឺសូមអមិញចាលោកវិធាន J'avais compris autrement dans ma traduction en tout cas. Où se trouvait-il exactement par rapport à la cabane? Devant la porte? En vous dites devant, c'est devant quoi? ក្រែងគាត់អត់យល់ភាសាខ្មែរផ្លូវចូលក្នុងផ្ទះហ្នឹងគឺគេឈរខាងមុខហ្នឹងនេះផ្លូវទ្វារអញ្ចឹងទៅគេឈរខាងមុខខ្ញុំនៅខាងក្នុងខាងនេះចាគេឈរខាងនេះតែងអញ្ចឹងមិនបានជិតទេស្បូវហើយរនាបនេះដូចឈើបកង់នេះអញ្ចឹងឯងហ្នឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនលោកស្រីឲ្យច្បាស់មិនមែនខាងមុខហ្នឹងមុខអីទេខាងមុខខ្ទមផ្លូវចូលក្នុងខ្ទមចា Je vois que mon temps est écoulé. Ce sera donc ma dernière question. Je vous ai posé cette question parce que dans votre document E3-4779 à l'ERN en français 00900952 à l'ERN en anglais 00891280 et à l'ERN en Khmer 00499 8, 2, 5. Voilà ce qui est noté.
Il m'a attrapé les mains et a réussi à me violer. J'ai tenté d'échapper à ce viol de toutes mes forces, mais je n'ai pas pu y parvenir. De plus, des miliciens se trouvaient en dessous de la maison pour nous surveiller. Fin de citation. Est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire et est-ce que vous pouvez indiquer à la chambre à quel endroit exactement se trouvaient les miliciens? Est-ce que c'était en dessous de la maison ou est-ce que c'était à l'entrée de la porte? ចាខ្ញុំនិយាយតាមពីម្សិលក្រោមនឹងចូលអរួចទេគឺទៀបចានៅឈរមាត់ទ្វារខាងមុខចាDonc c'est une erreur qui figure dans le premier document que je viens de citer, que vous avez rempli en 2009. ចាខ្ញុំបានពេញដូចទីហោថាកូនមិញអញ្ចឹងកូនខ្ញុំស្រី5ប្រុស1ទៅដាក់កូនខ្ញុំប្រុស6ស្រី1ឃើញថាខុសពាក្យរបស់ខ្ញុំបាត់ហើយលោកទៀនយ៉ាងម៉េចទៅប្រាប់វិញ្ញារោងអន្តរជាតិYes, Mr. President, in addition to the fact that we're now 10 minutes over the additional 15 minutes that were given to the defense teams, I'd just like to point out that there is difference of translation between what I read in the English translation of the French recitation that was used in the House.ការបកប្រែជាភាសាអង់គ្លេសគឺថាវាខុសពីភាសាបារាំងប៉ុន្តែឯកសារដូចគ្នាគឺទៅសេថានៅជាប់ផ្ទាល់ដីចំណែកមួយទៀតគឺនិយាយផ្សេងពីនេះហើយដូច្នេះខ្ញុំចង់ឲ្យមានការបកប្រែពឹងផ្អែកទៅលើឯកសារដែលមានការបកប្រែត្រឹមត្រូវហើយមេធាវីសូមពឹងផ្អែកឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅលើឯកសារនីមួយៗMes collègues khmerophones m'indiquent que en Khmer, ainsi bien en dessous, on se fondera sur le Khmer. Et je vous remercie, Monsieur le Président, de ces minutes supplémentaires et je mets fin à mon interrogatoire. ជាចុងក្រោយនេះលោកស្រីប៉ែនសុច័ន្ទលោកស្រីអាចថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពផ្ទះធនកម្មដែលលោកស្រីទទួលរងនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលមានការពាក់ព័ន្ធនឹងការចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រសិនបើលោកស្រីមានបំណងធ្វើដូច្នេះចាគិតកាលសម័យនោះខ្ញុំមានទុកលំបាកជាច្រើនកើតមកជាកូនខ្មែរកើតមកជាស្រីអង្គឯដែរតែมันបានពេញលក្ខណៈរៀបការត្រឹមត្រូវមានតែគេចាប់បង្ខំរបួសរាងកាយខ្ញុំគេរំលោភហើយធ្លាក់ឈាមមួយខែជាងចាហើយគេវាយដំធ្វើបាបបំរើក្បាលត្បូងចប់គឺមាននៅសពថ្ងៃជើងដៃរបស់នាងខ្ញុំគ្មានសាច់ដែលម៉ែបកើតទេចាគឺនៅពេលនោះខ្ញុំហើមខ្ញុំហើមដើរទៅធ្វើការមិនរួចគេជិះសេះវៃខ្ញុំពីក្រោយខ្ញុំក៏ដួលផ្កាប់មុខទៅចូលក្នុងទឹកទៅក៏លេចមកឃើញខ្លួនឯងវេទនាដូចនេះបានខ្ញុំខំដាក់ពាក្យបណ្ដឹងរស់យុត្តិធម៌ពីជនជាប់ចោតឲ្យបានក្មេងសាក្រោយដឹងតើគេធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីអ្វីទៅងារម្ដងម្ដាយមើលទៅម្ដាយរត់ទៅរកម្ដាយប្អូនទាំង4ហើមនៅលើក្រែគ្មានងើបរួចឪពុកក៏បាត់ក្បាលខ្ញុំបែកលេបថ្នាំផ្សាយប្រសាទរងងាយបានពីពីអូ
chui cứ cứ ôi khi ông đặt nam nô tê lục thiên bây giờ cái bạc nam ôi kiệt ôi nhóm cằn tê sao mai đặt ca khi ông bà hơi mà sao mai đi có khi ông chuột nó tay khi ông tiết bật bong bong bồn dây ta cái sầm lạp ở để chặn khô sna viết thả sliệp bẹ có ao tàu tôi thuê tới hiên vinh sliệp bẹ có ao tàu tôi lang lan tàu tôi thuê cả không quen vinh tay bật sập từ ngày ở bàn khơi một cột đi ông bố nhom nhom sơn lan nè mình đây vậy nhom tê khi vô có tờ sầm lạp tì nè có nhom mình đăng chấm nay bòn ôn cho đồn mùi sắp tình nhạc chết đắng cái xâm lạp cháu lọ tao bất tế phát đạch ca nụ thơ vơ chẳng đạp bay ở vầy mình mình rộng cửa tới cái nhóm tế bòn phô na có rộng cửa tới cái nhóm có mà có phong xám sập nhạc lúc tiên chui kịch mơ tay dân chạy đạp bay ở vầy bong ôn bắt bong đầy sài tia sâm bài mặt đại tiệt ruộng tục hàm về tình yêu sao mai cái mai có hôm ô chết đã sọc cây sưu còn chắp cho cái nhóm tiệt khi nhóm chết rồi mới mai miền côn vừa mùi nè sắp từ ngày khi nhóm nở rồi xì sọc kê thế khi nhóm từ mọc chung chứ nằm ní mất đó khi nhóm bàn tờ rồi kê sọc kê bì chứ nằm ai khi nhóm bê tên ní khi miền tế khi miền sơ bài anh côn màu ní mọc tế côn màn mẹ thì bì còn con chơi khi nhóm màu ai khi nhom có ở miền rìa bờ bờ vây tê, tại khi nhom miền chìm nua mui xua từ khang chôn chọp chào tam rìa giá lô bờ thiên khang chôn chọp chào khi nhom sông xua cọt chìm nua tì mui hai tờ vây bàn kê rìa ca mà nữ đem mình scroll một chập bằng com ai khi nhom rìa ca thưa ba khi nhom ta sân cồn nu thưa chẳng đam bay à vây tí pi hết ấy bàn trà mình nuôi hoa cầm lăng sầm lạp mình nuôi để mình rơi một nẹ chạy đằng sầm lạp ô khi em xua từ tam rồi dạ lộc bờ thiên từ ôm chọp chào ta quạt thơm chăng đằng bay à bay khi em ô chưa được bỏ cha khi em sống tiêm tia chùm non đôi chia vọt à rám xa la riêng ôi con khám mến xa khói cháy đăng cầm ôi lưng ít lưng hông đôi khi nhóm vì khi nhóm cũng bông sạch xa hay là vây bắn khi nhóm lưng hông đôi xa cót là bóp đá ca là bóp cót ta cót vâng chân đang bay ở vây khi nhóm ở lục giờ bỏ lại lục thiên khi nhóm xua ta cót khang chôn chọp cháu ta tam thì dạ lục thiên chả bà ông quân hay ông nhìn ra xong nhìn điệp chun lục sợi là bên sổ chăn thà được nông sản là ca bị thay thì vùng bay khai mẹ gà ra chăn bị bón đập rắm còn to bị ông nhìn ra bàn đập nơi chun chập chao từng pì nẹt xoay bẩn chẹt bị phụ quật lại xa sứt nơi xiêm xoay tọp nơi dùm núa ông nhìn ra bàn quật thầm quật thà chun chập chao từng pì nẹt nơi tè lại xa dùm hồ bọc luôn một to sứt nơi xiêm xoay tọp đó đài lực lên tay là hộ đạo bên ná đài ông nhập ra từ tuần ban phần miền chạy cho bà vì chuyện chập cháu đưa có vì thả mình bị cà phê cái chuyện chập cháu hay được nông sản là ca khai nút ông nhập ra ban cầm nót ở chuyện chập cháu rư thả mình bị cà phê cái chuyện chập cháu miền ca từ tuần có tới chú nằm năng mà ông nhập ra hai ban toàn phê về lý nâng miền và sân tập hiếp và thân bài chuyện chập cháu ban giảm lại là bằng sức là thêm một lại chóp hay prom lại top cho nâng tầm đúa rồi bảo ông nhập ra được gặp hệ kỳ vẹn bón nơi đầm nạc ca nà mũi nơi cách đầm nạc ca nơi tệ bị thi hay là hôm mà đọc bê ní ông nhầm rè mần toàn bàn tu đầm nạp đầm năng bì ca plak rô dùm hô rô bò chôn chọp chọp tầm bì nạ tí hay bì ca dùm rạch lạc bằng sức nơi thêm lại tóp mơ dì ca chlai tóp nô
ហើយនៅក្នុងវិធានច្បាប់ជាតិនិងច្បាប់អន្តរជាតិគឺអង្គជំរះមិនមានសិទ្ធិនៅក្នុងការបង្ខំឲ្យជនជាប់ចោតឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរទេប្រសិនបើជនជាប់ចោតបានប្រកាន់ចំហរដោយសារសិទ្ធិនៅធានមិនឆ្លើយតបសូមលោកស្រីជ្រាបហើយអង្គជំរះក៏សូមអរគុណលោកស្រីប៉ែនសុចាន់សំណាកាស្ដាប់ប្រកិកម្មនឹងថ្លៃរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាតិកម្មក្នុងឋានៈលោកស្រីជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណី ដល់ពេលនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយថាខេកកម្មរបស់លោកស្រីនឹងអាចរួមភាពកទៀននឹងការស្វែងរកការពុតនៅរឿងក្តីនេះហើយនាពេលនេះវត្តមានរបស់លោកស្រីឡើយមានភាពចាំបាច់ចិត្តហើយលោកស្រីអាចបើត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកស្រីមានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយសូមលោកស្រីជួបតែសំណាងល្អមានសុខភាពល្អហើយបានស្ដីសុខស្ដីចម្រើនមន្ត្រីរដ្ឋបាលការនរតមួយជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគាំពារសាក់សីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជួនដើមម្ដ
ដែលនៅរុស្ស៊ីនេះអង្គជំនះនឹងផ្ដើមធ្វើសម្មនាការស្ដាប់ទៅខីកម្មសាក់ស័យដែលមានអត្តនាមពីទីទីដែលវាយុ9600ហើយសាក់ស័យរូបនេះនឹងមាននៅមេតាវីប្រឹក្សាគឺលោកស្រីសុកសុជិតតាសូមពីគិរិបឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គមេបកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅរហូតដល់ម៉ោង 1 កន្លះរុស្ស៊ីនេះសូមអញ្ជើញជួបវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្មនាការហើយនឹងឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសម្មនាការនៅក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះវិញនៅរុស្ស៊ីនេះឲ្យបានមុនម៉ោង 1 កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកយក